Kita akan anuin mainan Gangstar Pegasus. Nih, lagi suruh belanja sama emaknya malam-malam naik Vespa mental-mental orangnya. Naik Vespa dulu, naik sendiri. Lama mental. Lama, lama kedinginan, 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 lama kedinginan. Aduh, dingin banget, aduh, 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 malah gua mau yang ngopi lagi deh. Mana nih orang ya? Gua ngopi dulu. Enak nih. Lama-lama aku warung mana? Gua kepleset teh. Gua kepleset. Alah, sih, lama-lama nih. Wah, gua nyasar di mana nih? Ah, gua nyasar. Ah, gua nyasar. Ah. Aduh, gua nyasar lagi. Gua nyasar di mana nih? Di mana ini ya? Oh, ini kebun. Kebun emak ya? Di kebun. Ini kita naik. Ini dulu. Ayo lari, lari, lari. Ayo, gak nyampe.